Ta eventualmente si prepara pa traha cu Otmar Oduber en caso cu bijvoorbeeld tin cu ser un coalicion Bo of sa, cu señora Tromp? Bo sa, na e momentonan aki, si bo puntra mi cu ken mi ta dispuesto pa traha den un siguiente eleccion, pa cumsa mi tin cu bisa cu nos tin cu warda e resultado di eleccion pa nos mira kico pueblo ta dicidi. Adelanta bo no por bisa. Na e momentonan aki, en todo caso cu partido avp nos lo no traha hunto. Esei mi a bisa den eleccion pasa y mi ta ripitié. Tanten cu partido avp ta brasa corupcion, partido avp no ta un opcion pa partido mep hamas de la bida. Partido avp ta un academia di corupcion, eynanan hendenan ta siña ta corupto, eynan e lider ta brasa corupcion, cu hendenan asina nos no ta traha. Cualkier partido cu ta brasa corupcion manera avp no ta un alternativa pa mep. Pero mi ta kere ta hopi prematuro pa awo caba cunsa exclui of indica. Laga nos drenta den e campaña di berdad, no solamente e e atakenan bo por bisa hopi infantilnan aki, pero ban scucha kico cada partido tin pa trece padilanti ora nos por papia di ken lo ta un bon partner eventualmente den coalicion. Apesar cu tin cierto Akusashonnan bo pone asina òf sospecho riba partido mep mes ku tin eks minister òf hendenan en torno di un minister aktual tambe aangeduid komo sospechoso. Minister tòg ta bisa ku no ta traha ku avp. Wèl mi ta p'esei mi ta gusta Marco ora bo bini nos konferensia di prensa. Laat mi bolbe splika bo e diferensia entre mep ku avp. E diferensia fundamental. Den partido mep kiebro di integridat, korupshon tin konsekuensia. Bo ta referí korektamente na eks integrantenan di mep. Pasobra na e momentu ku un hende den mep hay'é envolví ku hustisia, e ta bira inmediatamente un eks integrante di mep. Mep no ta brasa korupshon, nos no ta defendé korupshon. Avp al kontrario, apesar ku bo ta den problema ku hustisia, apesar ku bo ta un sospechoso manera Benny tabata ta. Apesar bo ta será den prizon den kia, avp ta keda brasá bo, avp ta keda defendé bo i avp ta bringa ku henter mundu pa defendé e persona. Benny kabi haya un oumento di kastigo di un pa kuatro aña i ainda avp ta brasa korupshon. Esei ta e diferensia fundamental. Den mep e kosnan no ta pasa. Si bo ta un persona ku bo haya bo den un problema ku hustisia, e ta duel nos. Pasobra koleganan nos ta, nos tabata ta, nos a lucha huntu, pero na e momento ei bo tin ku kana bo kaminda separá pa bo por laga e investigashon kana su rumbo. Bo no ta parti di mep mas i p'esei mep no por wòrdu atachá di esei. Pasobra e partido Movimiento Electoral di Pueblo, e movimiento akinana di pueblo, ta esun ku tin ku salbaguardiá integridat. I na e momento ku un hende hañ'é den un problema asina, E ta bira un ex integrante di mep, korektamente manera ku bo a bisa. I esei ta e diferensia grandi. Ohalá partidonan manera avp, manera Miguel Manzur, manera mas, manera politikonan den oposishon realisá ku ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai tambe i stòp di brasa korupshon asina tantu.